Belanja anaknya Bubu. Hai. Tinggal lah. Dah. Jangan dulu. Dipan. Hai. Risha. Lagi belenjong bulenong. Saya terima nikah dan kawinnya Afifah binti Khairuddin dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Gimana saksi semuanya sah? Sah. Alhamdulillah. Nenek bahagia sekali lihat Afifah. Masih banyak ya mas. Sekarang waktunya prosesi pelemparan bunga untuk para jomblo dan jomblowati.